ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Վանայ Ձայնի ստուդիոները ներս մեծ ուրախութեամբ կ'հիւրընկալենք, ուրեմն, Հայ Աւետարանական Էմմանուէլ եկեղեցւոյ հոգեւոր հովիւ վերապատուելի Յովհաննէս Սվաճեանը եւ Մարսէյի Հայ Աւետարանական եկեղեցիներու հոգեւոր հովիւ վերապատուելի Յակոբ Չօղանճեան։ Բարի եկած էք։ Բարի տեսանք։ Ինչպէ՞ս էք։ Փառք Աստուծոյ, լաւ ենք։ Տրամադրութիւնները ինչպէ՞ս են։ Ամէն բան լաւ է, ամէն բան լաւ կ'անցնի, պատուելին լաւ հոգ կը տանի ինծի, կ'առաջնորդէ։ Ե՞րբ եկաք Լիբանան։ Ուրեմն ուրբաթ օրը եկայ, անցեալ ուրբաթ, անցեալ շաբաթ։ Մէկ շաբաթ է հոս էք։ Մէկ շաբաթ, մինչեւ ուրբաթ, մէկ շաբաթ հոս եմ, այո։ Այո։ Լիբանան առաջին այցելութի՞ւնն է։ Ոչ, 16 տարի առաջ եկայ Լիբանան։ Շատ բան փոխուած է։ Խճողումները նոյնն են, ելեկտրական թելերը նոյնն են։ Ջուր չունինք, նոյնն է։ Համացանցը տկար է։ Մենք ջուր ունինք, փառք Աստուծոյ։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ։ Պատուելի, եկեղեցւոյ մասին կ'ուզեմ այսպէս ամփոփ կերպով նախ անդրադառնանք, ներկայացնենք Աւետարանական Էմմանուէլ եկեղեցին, եւ այսպէս նպատակը այս ծրագիրին, հիմա ճիշդ է, ամէն տարի քարոզիչ կու գայ, ամէն տարի յատուկ այսպէս սեմինարներ կը կազմակերպուին Աստուծոյ խօսքը փոխանցելու, ժողովուրդը ներկայ գտնուի եւ վայելէ, բայց ասոնք պաշտամունքներ են, այո, անկախ կիրակի օրուան պաշտամունքներէն դուրս։ Ի՞նչն է նպատակը այս ծրագիրին։ Ուրեմն մենք, եկեղեցի հոգաբարձութիւնը, Հայ Էմմանուէլ եկեղեցի հոգաբարձութիւնը, եկեղեցի հոգաբարձութիւնը աւետարանչական պաշտամունքներու ծրագիր մը մշակեց։ Քիչ մը մենք ձեւը փոխեցինք այս տարի, անցեալ տարի, փոխանակ շաբաթեայ, շաբթուայ ընթացքին ունենալու, կիրակի օրերը ունեցանք աւետարանչական պաշտամունքները, երկու կիրակի ունեցանք, մէյ մը մարտին, մէյ մը յունիսին, բայց նախընտրութիւնը ատիկա էր, որ երրորդ անգամ որ պիտի ունենանք աւետարանչական պաշտամունքներուն, ունենանք շաբթուայ ծրագրի մը վրայ, երեք օրուայ վրայ։ Հիմա անշուշտ այս բոլոր աւետարանչական պաշտամունքներուն նպատակը ատիկա է, որ այսպէս վերյիշեցում ըլլայ մարդոց, մեր ժողովուրդին, հայ ժողովուրդին, որ մենք անունով քրիստոնեայ չենք, չենք կրնար ըլլալ, պէտք է մեր հաւատքը նորոգուի, շատեր, որոնք հեռացած են Աստուծմէ, տարբեր պատճառներով, թերեւս անձնական իրենց հարցերուն, տագնապներուն, դժուարութիւններուն, մոռցած են Աստուած, իրենց հաւատքը, քրիստոնէութիւնը, Յիսուս Քրիստոս, իմաստը կորսնցուցած են այսպէս կեանքին։ Այս աւետարանչական պաշտամունքներուն նպատակը անիկա է նաեւ, որ յիշեցում մը ըլլայ, որ մեր կեանքի մէջ կարեւոր է Աստուծոյ ներկայութիւնը, Տէր Յիսուս Քրիստոսի ներկայութիւնը, որուն վստահելու ենք։ Ուրեմն կոչ է ասիկա մեր ժողովուրդին, վերյիշեցնելու իրենց, որ ետ պէտք է յիշենք մեր, եւ մեր անշուշտ բնականաբար վերյիշելը միայն մտային, մտաւորական աշխատանք չէ։ Մենք կը հաւատանք մտքով, բայց նաեւ կ'ապրինք մեր կեանքով։ Մենք պիտի իմացնենք, որ մենք կը հաւատանք Աստուծոյ, եւ ատիկա մեր վարմունքներուն մէջ պէտք է տեսնուի, քաղցրութիւնով վարուելու, ներողամտութիւնով վարուելու, սէր ունենալու, ծառայութեան հոգի ունենալու, կեանքի մէջ տեսնելու, որ ասիկա կեանքին վերջը չէ, կեանքը ասով չի վերջանար, նաեւ իմաստութիւնը ունենալու մեր կեանքերը արժեւորելու, այս երկրի այսպէս ասած ֆաուտային հետ, անկարգութեան հետ, հոսանքին հետ չերթալու եւ տեսնելու, որ որպէս հաւատացեալներ մենք գիտակից ըլլալու ենք, որ արթուն ձեւով ապրինք եւ ոչ թէ հոսանքին ետ երթանք եւ ընենք ամէն ինչ որ մարդ կ'ընէ, մենք ալ նոյնը ընենք։ Այո, այս օրերուն բաւական դժուարացած է Քրիստոսի ոչ թէ խօսքը տարածելը, իմ ամէն մարդ գիտէ, կ'ըսէ կը հաւատամ, ես ունիմ, բայց բոլորս կարծեմ մէկ այսպէս common կէտ մը ունինք բոլորս ալ, որ գիտենք, բայց գործադրելու մէջ, գործադրելը մոռցած ենք։ Այսինքն մեր տեսականը գիտենք, գործնականը չենք գիտեր։ Մեր կեանքի մէջ չենք կրցած ատիկա առնել, ոչ թէ իբրեւ խօսք, առնենք իբրեւ գործ։ Որքան կարեւոր է այսօր Քրիստոսի խօսքը, խօսքէ աւելի գործի վերածելը, պատկերը։ Եւ ուրեմն, մէկ կողմէն ամենակարեւորը ինձի համար, երբ պատրաստուեցայ այս ժողովներուն ընթացքին, զգացի, որ ժողովուրդը պէտք ունի տեսնել կենդանի Աստուած մը։ Կենդանի Աստուած մը։ Աստուած մը, նշանակէ կենդանի կենդանի, ողջ Աստուած մը, ողջ Աստուած մը, որ ներկայ է, որ կը սիրէ, որ գիտէ, որ կը ճանչնայ, որ կ'ուզէ, ծրագիր ունի, եւ այլն, որ մարդիկ գիտնան, որ Աստուած իրենց գիտեն, Աստուած գիտէ իրենց կեանքը, գիտէ իրենց զգացումները, գիտէ իրենց դժուարութիւնները եւ նեղութիւնները եւ պատրաստ է օրհնելու, պատրաստ է առաջնորդելու, պատրաստ է եւ աւելի ալ պատրաստ է վերահասկցնելու, թէ կեանքէն յետոյ ուրիշ կեանք մը կայ։ Աս աշխարհի մէջ ժամանակ մը կ'ապրինք, քանի տարիներ կ'ապրինք, բայց մեր կեանքը, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, վերն է, մեր ճշմարիտ կեանքը վերն է։ Օր մը պիտի ձգենք, քանի որ ամէն բան կ'անցնի, մեր երիտասարդութիւնը կ'անցնի, մեր ուժերը կ'անցնին, մեր զաւակները կը մեծնան, մեր թոռնիկները կ'ամուսնանան, եւ այն ամէն բան կ'անցնի, եւ օր մը կ'անդրադառնանք, որ օ, ժամանակ անցած է, եւ տարիքս բաւական առած եմ, եւ վերջը ի՞նչ կայ, վերջը ո՞ւր կ'երթամ։ Եւ աս է կարեւորը, որ մարդիկ հասկնան, որ ճամբու մը վրայ են, եւ հասկնան, թէ այս ճամբան ուր պիտի տանի իրենց, ուր պիտի հասնին վերջը։ Կան ոմանք, որ չեն հաւատար, որ բան մը կայ վերջը, այո, բայց Աստուած կ'ըսէ իր պատկերին համեմատ ստեղծեց։ Այսինքն, Աստուած պատկեր չունի, քանի որ մարմին չունի, մեզի նման աչք չունի, ականջ չունի, քիթ չունի, բայց Աստուած հոգի է։ Ուրեմն, եթէ մենք Աստուծոյ մարմինին համեմատ, Աստուծոյ պատկերին համեմատ մենք ստեղծուեցանք, կը նշանակէ, որ մենք ալ հոգի ենք։ Հոգի մը մարմինին մէջ։ Եւ այս մարմինը, երբ ծերանայ եւ մեռնի, հոգին կ'երթայ։ Ես մէկու մը մօտը էի, այցելեցի, հիմա մահացած է, ըսաւ, պատուելի Յակոբ, ըսաւ, քեզի փորձառութիւն մը պատմեմ, նստած էի, կ'ըսէ, իմ տունիս մէջ, եւ մէկէն գէշ զգացի, վատ զգացի ինքզինքս, եւ մէկէն տեսայ, որ իմ մարմինէս դուրս ելայ։ Ասիկա կը կարդանք գիրքերու մէջ, բայց ասիկա բարեկամս է, որ ինծի կը պատմէ։ Եւ կ'ըսէ, մարմինէս դուրս ելայ, ես մարմինիս վրայ էի, մարմինս կը տեսնէի։ Տեսայ, որ տիկինս, տեսայ, որ ես գէշ եմ, եկաւ, ցնցեց, ապտակեց, արթնցնելու համար մէկ կողմէն, եւ նորէն մարմինիս մէջ մտայ եւ աչքերս բացի։ Եւ ասիկա հաստատեց արդէն մեր հաւատքը, որ երբ Յիսուս մեռաւ խաչին վրայ, ըսաւ. «Ով Հայր իմ, իմ հոգիս հիմա կ'աւանդեմ»։ Այսինքն, անի իր մարմինը դրին գերեզման, հոգին վրայ։ Ուրեմն մեր հոգին ալ, երբ մէկը, երբ անձ մը կը մեռնի, արդէն մարմինը պիտի թաղենք, բայց հոգին արդէն գացած է, հոգին ողջ է, անիկա ողջ է դեռ, բայց ո՞ւր։ Աս է կարեւորը։ Հիմա կը խօսինք ատոր մասին, կ'ուզեմ այսպէս անդրադառնալ կէտի մը, որ այսօր ընդհանրապէս մենք կը մօտենանք այս հարցին, ըսին մենք եկեղեցի երթալու, Քրիստոսի խօսքին հետեւելու, Քրիստոսի կեանքը ապրելու, կ'ըսենք, որ վերջը ծերանամ, ատոնք կ'ընեմ այդ բոլորը։ Տարօրինակ բան մը կայ, որ կրօնքը, կարծէք, կամ հաւատքը, աւելի ճիշդը, միշտ պահած ենք այն օրերուն, երբ մենք մեր կեանքի վերջին օրերը կ'ապրինք, կամ կը հաւատանք, որ պիտի երթանք այլեւս աս աշխարհէն, ֆիզիկապէս պիտի հեռանանք։ Ինչո՞ւ մարդ արարածը կը սպասէ հոն հասնելու եւ ի՞նչն է վտանգը հոն հասնելու։ Նախ ով ըսաւ, որ դուն այսօր աստեղէն ելլես եւ վաղ առտու երեք վայրկեանի մէջ դուն գոյութիւն կրնաս չունենալ։ Որքան մարդիկ այդպէս իրենց հաւատքը, իրենց ճամբան կորսնցուցած են, որովհետեւ սպասած են, որ օր մը իրենք կը ծերանան եւ կը հաւատան Քրիստոսին եւ կը հետեւին անոր։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը այդ մասին։ Ինչպէ՞ս կրնանք փոխել այդ գաղափարը այսօրուան սերունդի մօտ։ Գիտէք, ընդհանրապես մարդու մօտ հետաքրքրական աս երեւոյթը կայ, ինչ որ ես տեսած եմ։ Աստուած մեզ իր բարիքներովը կը լեցնէ, օրհնութիւններով, զաւակ, ընտանիք, տաղանդ, անձնական տաղանդ, հարստանալու կարելիութիւն, գործի յաջողութիւն։ Բայց այդ բոլոր բաներուն նպատակը ատիկա է, որ մենք կարենանք տեսնել այդ բարիքներէն անդին ճշմարտութիւն մը, որ ոչ թէ միայն մեր ունեցածներն են, այլ այդ մեր ունեցածներուն աղբիւրն է։ Բարիքը, որ մենք ունինք, բոլոր բարեաց աղբիւրը կայ։ Վերջաւորութեան մենք այդ բարիքներուն կառչելու համար չէ որ կանչուած ենք։ Մենք այդ բարիքները վայելելու կանչուած ենք, բայց նաեւ երախտապարտ ըլլալու կանչուած ենք։ Մարդկային բնական մեղանչումի ձեւ մըն է, եթէ կ'ուզէք, կառչելու ինչ որ դուն ունիս։ Հիմա երիտասարդ եմ, հիմա դրամ ունիմ, հիմա կրնամ ծրագրել, հիմա ոտքի վրայ եմ, հիմա կեանքը իմս է։ Բայց ո՞վ ըսաւ, որ Աստծո պէտք չունիմ այդ վայրկեանները։ Այո։ Չէ, ես կ'ըսեմ, մարդկային թերութիւն մըն է, տկարութիւն մըն է, որ մարդը իր ունեցածներուն կը կառչի փոխանակ տուողին։ Հիմա այս օրերուն մեր մօտ ասիկա շատ աւելի կը զգանք, քանի որ մեր օրական դժուարութիւնները, անապահովութիւնները, տնտեսական տագնապները, այսպէս երկիր մըն ենք, որ երեսի վրայ ձգուած է։ Ծնող չունինք կարծես, պապա մամա չունինք։ Եւ ուրեմն ամէն մարդ ինչ որ կրնայ ընել, ինչ որ կրնայ ձեռք ձգել, անմիջական ուրախութիւնը ինչ է, հիմա կրնամ ուրախանալ։ Ու այդ բաներով, որպէս մարդ արարած, անոր մէջ կը գտնենք մեր ապահովութիւնը։ Մեր քրիստոնէական հաւատքը կը սորվեցնէ, ասիկա կեանք է։ Գիտէք, երբեմն կը խօսին սննդական, սննդականոն օրէնքներու մասին, diet-ի մասին, ասի։ Բայց վերջաւորութեան կ'ըսեն, որ եթէ բանի պիտի հետեւիս, պիտի հետեւիս, պէտք է ատիկա կեանքի կանոնի վերածուի։ Այդպէս չէ, որ 10 օր անգամ դուն կարենաս ամէն ինչ փոխել, lifestyle պիտի ըլլայ։ Lifestyle պիտի ըլլայ։ Մենք որպէս քրիստոնեաներ, մանաւանդ որպէս հայեր, եւ մեր վերջին տարիներու պատմութեան մէջ այդ քաղաքական ապտակները կամ այդ ցնցումները, որ մենք ունեցած ենք, յուսախաբութիւնները, յուսախաբութիւնները, նաեւ այդ անձնական տնտեսական տագնապները, որոնք դժբախտաբար շատ անգամ մեզի տարած են բարոյական անկումներու։ Հիմա ես մէկը չեմ այպաներ, որովհետեւ երբեմն բաներ կան, փորձանքներ կան, որոնք մենք չենք կրնար բացատրել։ Բայց նաեւ ասիկա աւետարանչական պաշտամունքներու այդ գաղափարը նաեւ ատիկա է, որ մեզի յիշեցում մը ըլլայ, որ մենք այս կեանքին հրաւիրուած ենք մեր ամբողջ տեւողութեան նկատի առնելու, ոչ միայն որոշ, երբ որ տագնապի մէջ ենք, երբ որ դժուարութեան մէջ ենք։ Գիտէք, երբեմն մենք կը յիշենք Տէր Յիսուսի խօսքը, որ կ'ըսէ, որ «Ես եմ յարութիւնը եւ կեանքը, եթէ մէկը մեռնի, նոյնիսկ պիտի ապրի»։ Հիմա մենք ասիկա շատ անգամ մեր յիշատակութիւններու մէջ կը յիշենք կիրակի օր, որ կարեւոր է, բայց նաեւ պիտի իմանանք, որ այս խօսքը, Տէր Յիսուսի խօսքը մեր ամբողջ հաւատքի հիմն է։ Ոչ միայն յիշատակներու կամ հոգեհանգիստի ինչ որ է, բայց նաեւ այդ բոլոր մեր կեանքը ներառող, մեր կեանքի մէջ այսպէս շունչ դնող, կեանք դնող, ուժ դնող, այդ դինամոն է։ Մենք ատիկա պէտք է տեսնենք, որ հաւատքը որոշ պարագայի մը համար չէ։ Հաւատքը ամբողջ կեանքը կը ներառէ։ Քու lifestyle-դ պիտի ըլլայ, քու ապրելակերպդ, այո, մտածելու ձեւ պիտի ըլլայ, այո, մտածելու ձեւ պիտի ըլլայ։ Կարծեմ, եթէ այդպես ըլլայ, արդէն մենք այդ առանձնութիւնը չենք զգար։ Այո, այսօր ամէն մարդ առանձին է։ Եւ այո, կ'ուզեմ ամբողջացնել ինչ որ պատուելին ըսաւ, ասոր սկիզբ մը կայ։ Սկիզբ մը կայ։ Այսինքն, իբր Աստուծոյ պատկերին ստեղծուած, ամէն մարդ ունի իր մէջը, կրնայ աղօթել, կրնայ բարի գործ կատարել եւ այլն, քանի որ Աստուծոյ պատկերին համեմատ ստեղծուած ենք։ Բայց ուրիշ բան մըն ալ կայ, որ այս Աստուծոյ պատկերը փոխուեցաւ Եդեմի պարտէզի մէջ։ Երբ Ադամ Եւա մեղանչեցին, այս պատկերը մեր մէջ փոխուեցաւ, քանի որ բոլոր մարդկութիւնը, մարդկութեան բնութիւնը փոխուեցաւ։ Գիտէք, մարդը պահեց Աստուծոյ եղածէն բաներ իր մէջը, բայց բաժանումը եղաւ այն ատենը, այն ատենը։ Եւ ասկէ աւելի, ինչ որ այն ատենը ընենք, չի բաւեր։ Մեր ըրածը, մեր գործերը, մեր բարի գործերը, մեր առատաձեռնութիւնը, նոյնիսկ մեր աղօթքները, նոյնիսկ մեր Սուրբ Գիրք կարդալը, նոյնիսկ մեր եկեղեցի երթալը, ասոնք կրնան միայն ձեւեր ըլլալ, կամ զգացումներ, բարի զգացումներ ըլլան, բայց ատոր մէկտեղ սկիզբ մը պէտք է։ Գիտէք, օրինակ մը առնեմ, մենք երիտասարդ էինք եւ այլն, օր մը հանդիպեցանք այն աղջկան հետ, որու հետ ամուսնացանք, հա՞։ Կ'ուզեմ ըսել, որ երբ հանդիպեցայ իրեն, իմ կեանքս փոխուեցաւ։ Իմ կեանքս փոխուեցաւ եւ վերջը այս հանդիպումին համեմատ է, որ շարժեցայ։ Այս հանդիպումին համեմատ ինձի համար մէկ հատիկը եղաւ, ինձի համար իմ ուրախութեանս բանը, իմ կեանքս անոր համեմատ ապրեցայ։ Եւ ասիկա սկիզբ մըն էր այս նոր կեանքին, ըսենք մէկ կողմը։ Եւ կ'ուզեմ ըսել, որ Տէրը օր մը պէտք է Տէրոջ հանդիպինք, Տէրոջ հանդիպինք, որպէսզի մեր կեանքը, այս բաժանումը վերցուի, հաշտուինք Աստուծոյ հետ հաւատքով այս Տէրոջը։ Նայեցէք, մենք իրարու չէինք ճանչնար, չէ՞։ Բայց այսօր ձեր մասին լսած էի, ինչու համար երէկ իրիկուն մտիկ ըրի, երբ Ժիլբեր Լեւոնեանը եկաւ։ ձեր հարցազրույցը մտիկ ըրի։ Ուրեմն ձեր դէմքը գիտեմ։ Ուրեմն այսպէս քիչ մը ճանչցայ ձեզի։ Բայց հիմա որ կը տեսնեմ, տարբեր պիտի ըլլայ։ Տարբեր, քանի որ լսեցի, խօսեցանք, իրարու նայեցանք եւ այլն, իմ ապրելակերպս ձեր հանդէպ տարբեր պիտի ըլլայ։ Ուրեմն ես 14 տարեկան ունէի, երբ հանդիպեցայ Յիսուսի։ Եւ իմ կեանքս փոխեց։ Անշուշտ, այն ատեն, 3 տարի վերջը հաստատեցի այս նոր հաւատքս, այո, բայց իմ կեանքս փոխուեցաւ։ Եւ այն ատեն իմ կեանքս փոխուելով, եկեղեցի երթալը տարբեր բան մը ունէր։ Տարբեր իմաստ ունէր։ Սուրբ Գիրքը տարբեր իմաստ ունէր։ Աղօթքս, յարաբերութիւնը տարբեր էր։ Կրօնք մը չէր, ոչ ալ ձեւեր, կեանք մըն է, կեանք մըն է։ Ապրելակերպ է։ Ապրելակերպ։ Եւ ուրիշ բան մըն ալ ըսեմ, Սուրբ Գիրքի մէջ բառ մը կայ, որ գործածենք, վերստին ծնունդ։ Վերստին ծնունդ։ Յովհաննու Աւետարանին մէջ գրուած է ատիկա։ Այսինքն, ան անձը, որ կը հանդիպի Յիսուսի, կը հասկնայ իր մեղաւոր ըլլալը եւ կ'ընդունի իրեն մահը եւ յարութիւնը, որ իր արիւնը թափեց մեզի համար, եւ կը յանձնուի Աստուծոյ, անիկա նոր ստեղծագործութիւն մը կը դառնայ։ Իր բնութիւնը կը փոխուի, եւ այն ատեն իր բնութիւնը, եւ Աստուած այն ատեն կու գայ Սուրբ Հոգիով իրեն մէջ կը բնակի, եւ այն ատեն իրեն կեանքը այսպէս կ'ուղղուի, իրմով ինք կ'ըլլայ հիմը, մեր կեանքին հիմը։ Այդպէս պէտք է ըլլայ, որովհետեւ այս օրերուն յաճախ մենք կը նկատենք մարդիկ կորսուած են, կորսուած են իրենց ուղղութեամբ, այսինքն իրենց հոգիով, իրենց նաեւ երբեմն շարժումներով, երբեմն ապրելակերպով, երբեմն մտածումներով, երբեմն հոգեկան, այսպէս, տարբեր տեսակի խանգարուած, որովհետեւ կեանքը դժուարացաւ, օրերը փոխուեցան։ Կարծէք անցեալները տեղ մը կարդացի, կ'ըսէ քրիստոնեայ ըլլալը դժուարացաւ, այս օրերուն այսպիսի բան մը կարդացի, բայց Քրիստոս մեզի սորվեցուց, որ օրերը պիտի դժուար, մենք գիտենք, որ օրերը պիտի դժուարանան, եւ մեզի պատրաստեց, այս օրերուն համար պատրաստեց մեզի, չէ՞։ Եւ մենք պէտք էր մեր հոգին այսպէս զօրացնենք։ Այսօր մենք հոգեպէս տկար արարածներ դարձած ենք։ Կրնայ ըլլալ այդ է պատճառը, որ իւրաքանչիւր յուսախաբութիւն, իւրաքանչիւր ցաւ կ'ընկրկինք, կը փլինք եւ կը մոռնանք, որ վերը Աստուած կայ, կը մոռնանք, որ մենք առանձին չենք, կը մոռնանք, որ ինք կրնայ հասնիլ եւ ինքը մեր բեռը պիտի առնէ։ Մենք բեռներուն տակը, ես ալ յաճախ անձամբ կը նկատեմ, բեռներուն տակը խեղդուած եմ եւ յանկարծ կ'անդրադառնամ, որ Քրիստոս ինք պիտի հանէ, չէ՞, այդ Գիտէք, բան մը ըսեմ, այս բեռերը արդէն հանած է։ Երբ խաչին վրայ մեռաւ, արդէն կրեց։ Երեւակայեցէք, բանտարկեալ մը, բանտարկեալ մը բանտի մէջ է։ Եւ նախագահին կողմէն լուր մը կու գայ, որ արձակուած ես։ Դուռը կը բացուի, բայց բանտարկեալը մէջը կը մնայ։ Պէտք է ինքը դուրս ելլէ, որ արձակուած ըլլայ։ Դուռը բաց է, դուռը բաց է, բայց ես չեմ ելլեր։ Բայց պէտք է ելլես, եւ ելլելու համար պէտք է հասկնաս, եւ պէտք է հաւատաս։ Եթէ ըսես, ոչ, չեմ հաւատար, որ նախագահն այսպէս արձակեց ինծի եւ այլն, կը մնաս բեռի տակ։ Բայց քանի որ, նայեցէք, Յիսուս Քրիստոս ընդհանուր աշխարհի մարդոց համար վճարեց գինը, վճարեց գինը։ Բայց մենք պէտք է իր արեան ազդեցութեան տակ դրուինք, որպէսզի, չէ, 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 արժանի չէ, ինքը մեզի համար արժանի եղաւ։ Արդէն կը բաւէ, միայն ես պիտի հաւատամ իրեն։ Պիտի հաւատամ։ Նայեցէք, տունը ջուր ունիք, չէ՞։ Բայց միշտ մաքուր էք։ Չէ։ Ինչո՞ւ համար, ուրեմն մաքուր ըլլալու համար պէտք է ջուրը գործածէք։ Կրնաք շատ ջուր ունենալ, եթէ չլուացուիք, մաքուր չէք ըլլար։ Յիսուս Քրիստոսը իր արիւնը ընդհանուր թափեց, բայց լուացուելու համար մեր մեղքերս պէտք է անոր ազդեցութեան տակ դրուին հաւատքով։ Հաւատքով։ Լաւ, նիւթը կամ թեման ընդհանուր ընտրած էք Քրիստոսի զանազան հանդիպումները։ Ինչո՞ւ համար ընտրեցիք այս թեման եւ ինչպէս պիտի ըլլայ այդ, այսինքն, ինչպէս բաժնած էք, ինչ կէտերու։ Գիտէք, երբ այսպէս հրաւիրուած ենք եւ պատգամներ պիտի տանք, չենք գիտեր որու պիտի հանդիպինք, ժողովուրդը ինչ, ուրեմն կ'աղօթենք։ Կ'աղօթեմ, կ'աղօթեմ, կը պատրաստուիմ, մտիկ կ'ընեմ Աստուծոյ, թէ Տէր ինչ պէտք է։ Եւ Աստուած դրաւ այս նիւթը։ Քանի որ ես զգացի, որ ժողովուրդը քաջալերութեան պէտք ունի։ Քաջալերութեան պէտք ունի։ Եւ անոր համար երեկ այս թեման առի, որ եւ երեք տարբեր հատուածներ, երեք օրուան վրայ այո, ուր անձեր, ասիկուն սամարացի կինը, վաղը պիտի ըլլայ կին մը, որ իրեն տղան կորսնցուց։ Նայինի, այո։ Նայինին որբեվարի, եւ վերջն ալ պիտի ըլլայ Զաքէոս։ Ուրեմն այս երեք անձերը առանց որ գիտնան Յիսուս հոն էր։ Ուրեմն աս է թեման։ Ուրեմն դուն չես գիտեր, չես զգար, ընկղմուած ես, քու կեանքդ կը բեռնաւորուի քու վրադ, բայց Յիսուս հոս է եւ չես գիտեր։ Եւ ասիկա պիտի յիշեցնեմ, որ Յիսուս քովդ է եւ կ'ուզէ քեզ օգնել, ազատել, նոյնիսկ բժշկել, քանի որ կ'աղօթենք հիւանդներուն համար ալ եւ այլն, քանի որ Աստուած ամենակարող է փրկելու եւ նոյնիսկ ազատելու, բժշկելու, արձակելու, եւ կ'ուզենք, ուրեմն, վայելել Աստուծոյ ներկայութիւնը։ Շատ լաւ։ Պատուելի, այս պաշտամունքներուն կարեւորութիւնը կ'ուզեմ ներկայացնենք։ Այսինքն, այսօր ճիշդ է, Հայ Աւետարանական Էմմանուէլ եկեղեցւոյ մէջ տեղի պիտի ունենայ, բայց ասիկա աւետարանական համայնքին համար չէ միայն, ասիկա, այո, լիբանանահայութեան համար է, բոլորս պէտք ունինք, այո, կը կարծեմ, այսպիսի պաշտամունքներու, այսպէս խօսքեր, կը կարծեմ, որ պարզապէս քաջալերական խօսքեր կամ իրականութիւնը փոխանցող խօսքեր լսելն անգամ իր ազդեցութիւնը ունի երբեմն, որովհետեւ կ'ուզես ականջիդ հասնի, որ մարդիկ կան, որովհետեւ իրենց ականջներն ալ գոցած են այս օրերուն, հոգիներուն ականջները կամ, ըսենք, ընդհանրապէս մարդիկ իրենց ականջները գոցած են, չեն ուզեր լսել։ Ի՞նչ է կարեւորութիւնը այս պաշտամունքներուն ձեզի համար։ Եւ որ մանաւանդ վերապատուելին նաեւ յիշեց նիւթը, ընդհանուր նիւթը, նաեւ ատիկա մեզի կը յիշեցնէ, որ որքան կարեւոր է մեր կեանքի մէջ յարաբերութիւնները։ Այս նիւթական, նիւթապաշտ աշխարհի մէջ է, որ պարզապէս մարդ կը ցանկայ իր հիմնական պէտքը գոհացնելու, առօրեայ հացը ունենալու։ Այս պաշտամունքները նաեւ անոր համար են, որ մեզի յիշեցնէ, որ չէ, աս անմիջական կարիքները կարեւոր են մեզի համար գոյատեւելու, բայց նաեւ անոնցմէ անդին կայ յարաբերութիւններու աշխարհ մը, յարաբերութիւն Աստուծոյ հետ, յարաբերութիւն մեր շուրջ գտնուող մարդոց հետ։ Ես պիտի յիշեցնեմ նաեւ, մենք մեզի քիչ առաջ, որտեղ նիւթին մէջ կար, որ ասոր մէջ հաւատքը կարեւոր է, այս հանդիպումին, որ Տէր Յիսուս հոն է, կարեւոր է հաւատքով հանդիպիլ հետը, բայց նաեւ վերջին հաշուով երկու բան կարեւոր է, որ եթէ ես կ'ուզեմ, որ մենք գիտակից հաւատացեալներ ըլլանք, երկու բան կարեւոր է։ Մէկը ատիկա է, որ ես անձնական աշխատասիրութիւն մը տանելու եմ, իմ հաւատքս գիտակից հաւատքի վերածելու եմ, պատահականօրէն չեմ կրնար ապրիլ ես, ինչ որ օրը կը բերէ, ուր որ ճամբան կը տանի, որ հովը որ կը փչէ, այդպէս պէտք չէ ըլլայ։ Ասիկա կրնայ նշանակել Աստուածաշունչի ընթերցում առօրեայ իմ հոգեւոր սնունդս առնելու։ Ասիկա կը նշանակէ հոգեւոր գրականութեան մենք մեզ բացի տալու, կարդալու հոգեւոր գրականութիւն մը, որ կը խորհեմ, որ հարուստ է հայ հոգեւոր գրականութիւնը իր գիրքերով, մեկնաբանական գիրքերով։ Բայց նաեւ երրորդ կարեւոր բանը, որ կ'ուզեմ յիշել, այս օրերուն դժբախտաբար այնքան նեղուողներ կան եկեղեցիէն, եւ անշուշտ ասոր նաեւ պատճառը ատիկա է, որ ես, քանի որ իմ նիւթերովս զբաղեմ, ես իմ նիւթերս, դժուարութիւններս ունիմ, ես իմ մասիս կը մտածեմ, բայց ճիշդ այս օրերուն մենք պէտք ունինք այդ հաւաքական աջակցութեան։ Զգալու, որ ես այս հաւատքի մէջ առանձին չեմ, Յիսուս կը հանդիպի անձնական ինծի հետ, բայց Յիսուս կը հանդիպի խումբին հետ, եկեղեցիին հետ։ Ուրեմն մեր աղօթքը ատիկա է, որ մարդիկ որ կու գան այսօր, ոչ անպայման միան, ոչ թէ միանան պարզապէս Էմմանուէլ եկեղեցիին, մեր նպատակը ատիկա է, բայց երբ որ մարդիկ դուրս ելլեն, որ համայնքին որ կը պատկանի, առաքելական եկեղեցիին, կաթողիկէ եկեղեցիին, որ համայնքին որ կը պատկանի, ինք կարենայ այդ հանդիպումին կարեւորութիւնը տեսնելով վերադառնայ իր տունը, իր հաւատքին տունը, որովհետեւ այս օրերուն այդ հաւաքական աջակցութիւնը, զօրակցութիւնն է կարեւորը նաեւ, որ գիտնալու համար, որ պատկանելիութիւնը այսօր շատ կարեւոր զգացում է, պատկանելիութիւնը։ Գործնական պատկանելիութիւն, գործնական, այո, գործնական ոչ տեսական, պատկանելիութիւն, այո։ Որ տեղ մը որ կ'երթաս, որ մարդիկ քեզի պէս կը հաւատան, մարդիկ քեզի պէս կը մտածեն։ Այո։ Եւ նաեւ այդ մտերմիկ հանդիպումներն են, որ մէկէ մը կրնաս աղօթք խնդրել, ճիշդ, քու աղօթքդ բաժնեկցիլ, քու բեռներդ կիսել անոր հետ, այո, խնդրել, որ քեզի հետ միանայ։ Ուրեմն մեր խնդրանքը, մեր աղօթքը ատիկա, երբ որ մարդիկ կու գան, նաեւ երբ որ դուրս կ'ելլեն եկեղեցիէն եւ այդ հանդիպումին հետ, Քրիստոսի հետ կը հանդիպին, նաեւ վերադառնան իրենց հաւատքի տունը։ Այո։ Բնական է իրենց տուն երթալու են, իրենց հաւատքը ապրելու են, իրենց ընտանիքներուն մէջ ցոյց տալու են Աստուծոյ սէրը, ներողամտութիւնը, համբերութիւնը, տոկալու, քաջալերելու իրենց զաւակները, իրենց կողակիցները, բայց նաեւ վերադառնալու իրենց հաւատքի ընտանիքներուն եւ տեսնելու, որ իրենց հաւատքի ընտանիքներու մէջ իրենք պէտք ունին այդ ընտանիքին հաւատքի աջակցութեան։ Կրնայ ըլլալ ամէն եկեղեցական ընտանիք իր բարեպաշտութեան ձեւ ունի, բայց այդ աջակցութիւնը, հաւատքի աջակցութիւնը շատ կարեւոր։ Կարեւոր է, հիմնական է, էական է։ Այ, պատուելի, ամբողջացնելի։ Կ'ուզի ամբողջացնել ասիկա։ Գիտէք, կարեւոր աւետարանիչը չէ, հովիւը չէ, որ կը քարոզէ։ Մէկը կրնայ շատ գեղեցիկ քարոզել եւ այլն։ Կարեւոր Աստուծոյ ներկայութիւնը է, եւ ես գիտնալով, որ Աստուած ներկայ է, ուրեմն ինքը կը ճանչնայ ամենուն, իրենց նեղութիւնները, կեանքերը, կարօտութիւնները կը ճանչնայ, եւ Սուրբ Հոգին է, որ կը համոզէ։ Աւետարանիչը չէ, որ պիտի համոզէ։ Ես չեմ ուզեր որեւէ մէկումը համոզել։ Չենք ալ կրնար համոզել։ Չենք ալ կրնար համոզել։ Նոյնիսկ եթէ համոզենք, չըլլար։ Երկվայրկեանի մէջ կեղծ կ'ըլլայ, այո։ Բայց մնայուն չըլլար։ Այն ատեն մենք կ'աղօթենք, որ այս ժամանակին ընթացքին, քարոզի, երգերու եւ այլն, Սուրբ Հոգին, որ գիտէ ամենուն, գործէ, եւ ինքն է, որ սրտերը պիտի բանայ, ականջները պիտի բանայ եւ այլն։ Օր մը ժողովի մը ժամանակ, ասիկա պատմութիւն մըն է, մարդ մը չլսելու իրեն ականջները գոցեց այսպէս, բայց մէկէն ճանճ մը եկաւ քիթին վրայ։ Եւ ուրեմն ճանճը փախցուց, եւ երբ իրեն ձեռքերը ձգեց, մէկէն խօսք մը լսեց, որ դպաւ իրեն սրտին։ Եւ Դե պիտի հասնի, պիտի հասնի, վերջ։ Ուրեմն ասիկա Աստուծոյ գործն է։ Աստուծոյ գործն է։ Պիտի փակեմ մեր այսօրուան հաղորդումը։ Մէկ հարցում եւս ունիմ, անցեալները ուսումնասիրութիւն մը կարդացի, կը վերաբերի աղօթքի ուժին։ Այո։ Հիմա մենք մեր մանկութեան օրերէն մեր ծնողները մեզի կը սորվեցնեն ամէն բանի առաջ աղօթել, չէ՞, ձեռքերդ պիտի կապես եւ Աստուծոյ պիտի աղօթես, եւ Աստուծմէ պիտի խնդրես կամ շնորհակալութիւն պիտի յայտնես։ Դպրոցը կը սորվինք աղօթել, ետքը ամէն մարդ իր եկեղեցիի մէջ կը սորվի աղօթել, տունը կը սորվի աղօթել, կը մեծնանք, հանկարծ աղօթքը մոռցած ենք, մեր կեանքէն գացած կ'ըլլայ։ Հիմա այս ուսումնասիրութիւնը կ'ըսէ, որ աղօթքը, գիտական ուսումնասիրութիւն է, կ'ըսէ, որ աղօթքը ուղղակի մարդուն ուղեղին մէջ որոշ բարեփոխումներ կ'արձանագրէ, այսինքն ուղեղիդ աշխատանքի մէջ բարեփոխումներ կ'արձանագրէ, որովհետեւ երբ որ հաւատքով կ'աղօթես անշուշտ, ոչ թէ այդպես բառերը կ'արտասանես եւ վերջ։ Կամ երբեմն կ'ըսենք, որ աղօթեցի, բայց առաստաղէն վեր չելաւ աս աղօթքը։ Նայած ինչ հոգիով կ'աղօթենք։ Հիմա ինքը հսկայական թեմա է աղօթքը, կը հասկնամ, բայց այսօրուան մարդը, այսօրուան երիտասարդը, այսօրուան մարդը, որ իր համեստ պայմաններու մէջ կ'ապրի, Այո։ որքանով աղօթքին պէտք է կառչած է, որքան պիտի հաւատայ, որ աղօթքով կը հասնի ամէն ինչին։ Այո։ Ամէն ինչին լուծումը աղօթքն է։ Այո, այո, իրաւունք ունիք, գիտէք, երբ մէկը կ'աղօթէ, Աստուած իր խօսքերուն չի նայիր, իր սրտին կը նայի։ Իր սրտին կը նայի։ Բառերուն չի նայի։ Բառերուն չի նայիր, իր սրտին կը նայի։ Անշուշտ բառերը կը հասկացաք ինչ կ'ուզեմ ըսել։ Ուրեմն ով որ ըլլայ, ով որ ըլլայ, նոյնիսկ անհաւատ մը, եթէ մէկէն սրտանց կանչէ Աստուծոյ, Աստուած կը լսէ, կը լսէ իրեն։ Ուրեմն աղօթքը, ինչպէս քիչ առաջ Սուրբ Հոգիին մասին խօսեցայ, երբ կ'աղօթենք, Սուրբ Հոգիին կը վստահինք, որ ինքը դնէ այն խօսքերը, որ ես պիտի աղօթեմ Աստուծոյ։ Գիտէք, այո, կրնամ կարիքներ ունենալ, ներկայացնել իմ կարիքները եւ այլն։ Շատ ես կը սիրեմ ըսել, որ աղօթքը Սուրբ Հոգիին աղօթքն է Աստուծոյ։ Իմ մէջէս, իմ մէջէս, քանի որ Սուրբ Հոգին գիտէ իմ պէտքերս։ Գիտէ, ես կրնամ արտայայտուիլ բառերով եւ այլն, բայց երբ Սուրբ Հոգին կը մղէ, կը մղէ, անպայման աղօթքը կը լսուի։ Կը լսուի, շատ լաւ։ Ձեր կարծիքը, պատուելի։ Ես ասպէս մը բան ունեմ։ Ես կը հաւատամ, որ աղօթքը բան չէ, խնդրանքի համար չէ միայն։ Եւ մենք Աստուծոյ պէտք չէ մօտենանք, երբ որ պարզապէս խնդրանք մը ունինք։ Հիմա, բնականաբար այդ օրերուն ալ պիտի երթանք։ Բայց Աստուած այսպէս ըսած Կաղանդ պապա չէ։ Մեր աղօթքի մէջ մենք մեր վստահութիւնը կը յայտնենք առ Աստուած։ Այսինքն, ըսել կ'ուզեմ, որ երբ որ մենք կ'աղօթենք բանի մը համար, նիւթի մը համար, մենք վստահութիւնը կ'ունենանք, որ Աստուած իր ժամանակին, իր իմաստութիւնով, մեզի համբերութիւն շնորհելով, պիտի յաջողցնէ։ Հիմա, անոր համար աղօթքը կախարդական չէ, գիտէք, այս այդպէս չէ, որ ես աղօթեցի, 5 վայրկեան վերջ չեղաւ, ուրեմն Աստուած չկայ։ Այդպէս չէ։ Աղօթքի մէջ մենք դիսցիպլինի կ'ենթարկուինք։ Մեր սրտերը Աստուծոյ սրտին կը մօտենայ, նոյն ալիքին կը մօտենանք, մեր միտքը Աստուծոյ մտքին կը մօտենայ եւ մենք կը սկսինք վարժուիլ, որ, օքէյ, իմ ուզած ժամանակիս չէ, իմ ուզած ձեւովս չէ, իմ ուզած պայմաններովս չէ, եւ անշուշտ միշտ այդ վստահութիւնը ունենալու ենք, որ, եւ ասիկա կը խորհիմ, որ ասոր մէջ է բուն խախտումը, մեր հաւատքի խախտումը, որ պիտի հաւատանք, որ Աստուած մեզմէ աւելի լաւ գիտէ, մեզմէ աւելի լաւ կը սիրէ, շատ կը սիրէ մեզ, մեզմէ աւելի լաւ բան գիտէ մեր մասին, քան մենք մեր մասին։ Որ այս հաւատքը, այս վստահութիւնն է կարեւորը, եւ ասիկա պիտի դրուի ճամբուն վրայ, ճամբորդութեան ընթացքին մէջ։ Եւ մենք ասոր մէջ կամաց-կամաց կը խորանանք, կը մեծնանք եւ կամաց-կամաց, քիչ-քիչ Աստուծոյ մտքին կը մօտենանք, Աստուծոյ սրտին կը մօտենանք։ Եւ ուրեմն կը սկսինք հասկնալու նաեւ։ Այո, այո։ Չէ՞, որ ինքը ինչպէս կ'ուզէ, որ մենք վարուինք։ Այս այնպէս մը չէ, որ մենք կ'ըսենք, «Ես աղօթեցի, Աստուած լսեց»։ Ասիկա երեւակայական ժապաւէնի պէս չէ, բայց այնքան մը աղօթած պիտի ըլլաս, որ հասնիս հոն, ուր որ դուն իսկապէս հասկնաս Աստուած ինչ կ'ուզէ քեզմէ։ Ես ասիկա այսպէս բացատրեմ։ Հիմա, գիտէք, Լիբանանի մէջ, մենք Լիբանան կ'ապրինք եւ գիտենք, որ օթոները ինչպէս տուպլէ կ'ընեն, արագ կ'ուզեն երթալ, ժամանակէ մը առաջ կ'ուզեն հասնիլ։ Աշխարհի ամենաանհամբեր ժողովուրդն ենք։ Այո։ Ես ասիկա մեր հաւատքին նմանցնեմ։ Մենք, որպէս հաւատացեալ, պիտի գիտնանք, որ մենք այդ քշողներուն չենք կրնար նմանիլ, քանի որ արագ քշողը չէ, որ կը հասնի իր ժամանակին, որովհետեւ հասնելու նաեւ իմաստութիւն մը կայ։ Շիտակ ժամանակին հասայ, գետինը պատրաստ էր, ես պատրաստ էի, առանց արկածի հասայ։ Առանց արկածի հասայ։ Ուրեմն տեղ մը պիտի յարգենք ճամբան, օրէնքը, պիտի վստահինք, պիտի սպասենք, ուրիշին տեղ պիտի տանք, յարգանք պիտի ունենանք։ Այսպէս քիչ մը երկարաշունչ պէտք է ըլլայ մեր աղօթքը։ Ինչպէս ճամբու վրայ ինքնաշարժի քշողները։ Նոյն ձեւով։ Նոյն ձեւով մենք պէտք է մեզի ասոր պէտք է վարժեցնենք, որ մենք հիմա աղօթեցինք, հիմա ստանալու պայմանով չէ։ Մենք այս աղօթքի ընթացքի մէջ կը վստահինք, որ Աստուած մեզմէ աւելի լաւ գիտէ, մեզմէ աւելի շատ կը սիրէ մեզ եւ մեզմէ աւելի լաւ գիտէ մեր պէտքերը, քան մենք։ Պարզապէս մենք պէտք է վստահինք իրեն։ Պէտք է վստահինք եւ համբերենք։ Երբեմն ալ այսպէս զրոյցը, հաճելի զրոյցը, այսինքն Աստուծոյ հետ երբեմն ոչ թէ միայն խնդրես, խօսիս հետը ուղղակի։ Եւ յաճախ հաւատացած եմ, որ ես այդ խօսելէն ետքը, պարպուելէն ետքը, ինչպէս ընկերոջ մը, բարեկամի մը կը վստահիս, կը կարծեմ ամենավստահելին ինքն է այս պարագային։ Եւ անկէ ետքը այդ թեթեւութիւնը, որ կը զգաս, ուղղակի մարդիկ, ասենք, կը զարմանամ, ինչպէս չեն զգար աղօթքի ուժը։ Ուղղակի ֆիզիկապէս կը զգաս, ոչ թէ երազային, ֆիզիկապէս, մարմինիդ վրայ կը զգաս աղօթքին ազդեցութիւնը։ Նաեւ ատիկ գիտակցութեան պէտք է վերածուի։ Գիտէք, այդ զգացումը կարեւոր է, բայց նաեւ ատիկ գիտակցութեան պէտք է վերածուի։ Գիտէք, մենք տունը կ'երթանք, մեր ընտանիքներուն կ'երթանք, գիտենք, որ կողակիցս է, զաւակս է, այդ յարաբերութիւնները գիտենք մենք, հոն աշխատանք տանելու պէտք չունինք։ So, մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ այդպէս պէտք, գիտակցութեան մակարդակին պէտք է երթայ, գիտակից։ Զգացումը կարեւոր է իր կարգին, բայց նաեւ ես պիտի գիտնամ, որ Աստուած կը սիրէ զիս, ինչպէս որ պատուելին, եւ ասիկա պիտի ընդունիմ, եւ ասիկա իմ կեանքիս երակներուն մէջ պէտք է մտնէ, եւ այդպէս պէտք է քալեմ։ Շատ լաւ։ Յիշեցնենք, այսօր, վաղը, ուրբաթ, հինգշաբթի։ Ներողութիւն, երեքշաբթի, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, երեք օր, ուրեմն, պաշտամունքները ուր տեղի պիտի ունենան, ժամը քանիին։ Հայ Աւետարանական Էմմանուէլ եկեղեցիին մէջ, Նոր Ամանոս, երեկոյեան ժամը 7-ին։ Երեկոյեան ժամը 7-ին հրաւիրուած են բոլորը։ Բոլորը, անխտիր։ Շատ լաւ, բարի եկած էք։ Նախ շնորհակալ ենք, որ ձեր ժամանակէն մեզի տրամադրեցիք, հաճելի էր, եւ շնորհակալ ենք, որ այստեղ կը գտնուիք, եւ վստահ եմ, որ անոնք, որոնք ներկայ պիտի գտնուին, ոչ միայն պիտի վայելեն, նաեւ անպայման իրենց հետ բան մը պիտի տանին, չէ՞, այդ է նպատակը։ Աղօթքը, մեր աղօթքը այդ է։ Այո, այո, շատ լաւ։ Վերապատուելի Յակոբն էր մեր զրուցակիցը, վերապատուելի Յովհաննէս Սվաճեան, ձեր մականունը Չողանջեան։ Չողանջեան, կը ներէք։ Ուրեմն, սիրելիներ, շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան, եւ եթէ կը փափաքիք ներկայ գտնուիլ, անգամ եւս մենք կը յիշեցնենք, այսօր, վաղը, հինգշաբթի երեկոյեան ժամը 7-ին Հայ Աւետարանական Էմմանուէլ եկեղեցւոյ մէջ, Նոր Ամանոս։ Այո։ Մնացէք Վանայ Ձայնի ունկնդիր։ Անթոնի, շնորհակալութիւն, ձեզի Տէրհուրին եւ ցտեսութիւն։